Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu dengan aku guys. Nah guys, di video kali ini saya mukbang ini guys. Ini ada daging sapi guys. Ini ada daun pepaya. Ini ada bakwan guys. Ada kerupuk, ada mentimun. Oke, sebelum makan mari berdoa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Seperti biasa minum dulu guys. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap ini guys. Ini pedas guys bapaknya. Berpedas, mantap. Bismillahirrahmanirrahim. Ini sambal mentah guys. Enak guys, gak pahit. Apa kalau di sini ada gak suara hujan guys, lumayan yang gak deras banget sih.
Hmm. Cabenya guys, mantap. Ini lumayan masih alot guys.